قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت ونعوذ بالحق بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani fid din rahimakumullah. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di mana kita masih diberikan kesempatan, masih lagi dilanjutkan umur kita, masih lagi kita diberikan kesehatan, dan semua itu adalah untuk memberi peluang kepada kita untuk terus melaksanakan tugas kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini adalah untuk beribadat kepadanya. Ikhwani fid din rahimakumullah, pada malam ini seperti mana biasa kita akan kembali mempelajari tafsir ayat-ayat di dalam surah Al-Baqarah, yang mana pada minggu yang lalu kita telah mempelajari ayat yang ke-67 dan seterusnya, di mana Allah Subhanahu wa taala ingin menceritakan dan memberitakan kepada kita tentang apa yang berlaku, mengenai Nabi Musa alaihi salam dan Bani Israel, yang mana mereka diperintahkan untuk menyembelih seekor lembu betina untuk mengetahui siapakah yang membunuh. Kalau kita lihat di dalam tafsir yang ditulis oleh Syekh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah, yang mana mereka diperintahkan untuk menyembelih baqarah, seekor lembu betina, yang mana sepatutnya mereka bersegera, tidak menunda-nunda untuk melakukan perintah daripada Nabi Musa alaihi salam. Namun mereka ini banyak bertanya, menjadikan perkara yang mudah menjadi sulit dan susah di atas sikap mereka yang tidak mahu bersegera melaksanakan perintah Allah. Sebaliknya mereka banyak bertanya, banyak mempersoalkan, sehingga Allah Subhanahu wa taala memberi kesulitan kepada mereka untuk mendapatkan Baqarah itu, kerana sikap mereka yang terus bertanya dan bertanya, tetapi tidak mahu melaksanakan perintah Allah dengan segera.
Makanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita sami'na wa ata'na. Tugas kita ialah kita mendengar apa juga arahan dari Allah, wa ata'na, dan kita mentaatinya tanpa mempersoalkan, tanpa banyak bertanya, seperti yang berlaku di zaman Bani Israel, yang mana umat itu celaka dan binasa disebabkan sikap mereka yang sedemikian rupa. Di dalam ayat ini telah kita jelaskan pertanyaan-pertanyaan mereka ini. Mereka menyatakan seperti mana di dalam ayat, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridu wa la bikrun awanum baina zalik faf'alu ma tu'marun. Mereka bertanya kepada Nabi Musa, serulah Tuhanmu untuk menjelaskan kepada kami apakah lembu betina itu, bagaimana umurnya. Ditanya pula bagaimana umurnya. Kemudian Nabi Musa menjawab, qala innahu yaqulu innaha baqaratul la faridu wala bik. Sesungguhnya baqarah itu, lembu betina itu tidaklah tua dan tidaklah muda, sederhana. Awanum faf'alu ma tu'marun, maka lakukanlah apa yang kamu disuruh. Artinya tanpa kamu bertanya lagi. Kemudian mereka terus bertanya, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha tasurun nazirin. Kemudian Nabi Musa pun menjawab, ketika mereka bertanya apakah warnanya, warna lembu betina itu, maka Nabi Musa alaihissalam pun menjawab, sesungguhnya lembu betina itu warnanya kuning, bersangatan kuning, dan menyenangkan orang yang melihatnya. Kemudian mereka bertanya lagi, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqarata syaba alaina. Mereka bertanya lagi, beritahukanlah kepada kami lagi tentang lembu betina itu, kerana kami masih belum dapat perkara yang jelas tentang lembu betina itu. Kemudian mereka menjawab, wa inna insyaallahu lamuhtadun, dan sesungguhnya kami insyaallah, mereka sebutkan insyaallah, kami akan mendapat petunjuk setelah engkau memberitahukan lagi apa lagi tentang lembu betina tersebut. Maka Nabi Musa pun menjawab seperti mana yang dinyatakan oleh Allah, qala innahu yaqulu innaha baqaratul la dhalulun tusirul ard wa la taskil hars musallamatul la syiyata fiha. Nabi menjelaskan lagi, ini terlalu banyak pertanyaan mereka yang tidak sepatutnya. Kemudian Nabi Musa pun menyatakan bahawasanya lembu betina itu la dhalul, maknanya ia tidak digunakan untuk bekerja. Tusirul ard, untuk tidak digunakan untuk apa? Membajak. Wala taskil hars, dan ia tidak digunakan juga untuk mengaliri air. Musallamatum la syiyata fiha, musallamah maknanya ia tidaklah ada kecacatan ataupun kaiban. La syiyata fiha maknanya warnanya itu jelas, tidak berbelang-belang, ataupun maknanya seperti mana yang telah dinyatakan
oleh Nabi Musa tentang warna lembu betina itu, safra'u faqi'ul launuha tasurun nazirin, sangat warnanya sangat kuning dan menyenangkan orang yang melihatnya. Qalul ana ji'ta bil haqq. Maka kemudian mereka pun berkata, sekarang engkau telah berikan ataupun gambaran yang betul. Bil bayanil wadih, yaitu dengan engkau ya Musa telah memberikan keterangan yang jelas. Kemudian Syekh As-Sa'di di dalam kitab tafsirnya ini menyatakan, wa hadza min jahlihim. Ini sebenarnya merupakan kejahilan mereka. Wa illa faqad ja'ahum bil haqqi awwala marrah. Kerana sesungguhnya telah datang kepada mereka kebenaran pada pertama kali lagi. Sepatutnya mereka tidak banyak bertanya. Di awal lagi mereka melaksanakan perintah Allah, seperti mana yang disuruh oleh Nabi Musa alaihi salam untuk menyembelih seekor lembu betina. Tetapi mereka bertanya dan bertanya. Ini merupakan kejahilan mereka. Falau annahum i'taradu ay baqara la hasadal maqsud. Maknanya, sekiranya mereka tidak banyak bertanya, tidak banyak menyoal, maka tentang lembu betina itu, maka mereka dapatlah apa yang mereka inginkan. Walakinnahum syaddadu bikasratil as'ilati fasyaddadallahu alaihim. Akan tetapi mereka menyusahkan diri mereka sendiri dengan banyak bertanya, maka Allah menyulitkan mereka. Di dalam kitab tafsir dinyatakan menyulitkan mereka. Mereka mencari lembu betina itu bertahun-tahun lamanya. Bertahun-tahun lamanya. Ada yang meriwayatkan selama 40 tahun. Begitu susahnya mereka itu mendapatkan baqarah, lembu betina itu. Ada juga yang mengatakan bahawa Allah sulitkan mereka di atas sikap mereka itu dengan cara, maknanya mereka susah mendapatkan lembu itu kerana harganya terlalu mahal. Harganya pun terlalu mahal, sehingga mereka mengeluarkan banyak wang. Artinya menyusahkan mereka. Walau lam yaqulu insyaallah lam yahtadu aidan ilaiha. Dan sekiranya mereka tidak mengucapkan insyaallah. Insyaallah ni maknanya kiranya Allah mengizinkan, mengkehendaki. Jadi semua perkara adalah di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Manusia ada kehendaknya, tetapi di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang seseorang itu ingin melakukan sesuatu yang dia kehendaki, tetapi tidak berlaku, tidak jadi apa yang dia inginkan. Kerana apa? Karena tidak dikehendaki oleh Allah, maka tidak berlaku. Makanya segala yang berlaku adalah di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Manusia diberi pilihan, sama ada jalan yang baik dan jalan yang tidak baik. Maka dia diperintahkan untuk memilih jalan yang baik, meninggalkan jalan yang tidak baik. Dan semuanya itu adalah di bawah kehendak keinginan Allah Subhanahu wa taala. Ikhwani fid din rahimakumullah, maka perkataan insyaallah ini merupakan perkara yang penting untuk kita beradab dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita sering mengatakan apabila kita ingin melakukan sesuatu, kita mengatakan insyaallah. Insyaallah taala adalah suatu perkara yang
yang baik, dan ini menunjukkan kita benar-benar menyerahkan segala urusan kita itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana bagaimanapun manusia itu melakukan suatu perkara, tindakan, tetapi ada kalanya tidak jadi, ada kalanya jadi. Ini menunjukkan bahawa semua itu di bawah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan sekiranya mereka tidak mengucapkan insya Allah, maka mereka tidak dapat petunjuk juga. Tidak dapat petunjuk untuk mencari, mendapatkan lembu betina yang mereka banyak tanya kepada Nabi Musa alaihi salam. Kemudian fazabahuha ay al-baqarah allati wasafat bitilka sifat. Lalu mereka menyembelih, yaitu setelah mereka dapatkan lembu betina itu, mereka pun menyembelih seperti mana lembu itu, seperti mana lembu yang mereka tanya itu. Mereka akhirnya dapat juga, walaupun lama, di mana dalam riwayat yang lain, tetapi akhirnya mereka dapat juga lembu itu dan mereka menyembelihnya. Wa makadu yaf'alun bisababi ta'annud allazi jara minhum, dan hampir-hampir mereka tidak dapat melakukannya. Dengan sebab apa? Ta'annud, sebab mereka ini menyusahkan diri mereka, berlebih-lebihan bertanya kepada Nabi Musa. Maknanya mereka memaksa diri mereka, yaitu dengan mereka banyak bertanya kepada Nabi Musa yang tidak sepatutnya, sehingga Allah menyusahkan mereka, sehingga mereka begitu lama, barulah mereka bertahun-tahun barulah mereka mendapatkan Baqarah itu, ataupun harganya terlalu mahal sehingga mereka terpaksa mengeluarkan kos yang amat tinggi untuk membeli Baqarah yang mereka minta itu, sifat-sifatnya. Falamma zabahuha qulna lahum, ketika mereka, setelah mereka menyembelihnya, qulna lahum idribul qatil bi ba'dihha. Maknanya setelah lembu itu disembelih, mereka pun diperintahkan untuk memukul, maknanya yang terbunuh itu, orang yang mati itu, mereka setelah mereka bunuh atau sembelih Baqarah, lembu betina itu, mereka memukul dengan anggota lembu betina itu, sama ada riwayatkan diambil dia punya ekor, dipukul kepada orang yang mati itu. Ada yang mengatakan dia punya tangan, anggota apa tuh, diambil tangan ataupun kaki Baqarah itu, kemudian dipukulkan kepada orang yang terbunuh itu. Ai bi'adwin minha, yaitu salah satu anggota lembu betina itu, imma muayyan au udwun minha, sama ada anggota tertentu ataupun salah satu anggota lembu betina itu. Falaisa fi ta'yini faedah, maka tidaklah ada faedah untuk menentukan anggota Baqarah itu. Artinya tidak perlulah kita mempersoalkan yang dipukul itu adakah diambil kakinya ataupun ekornya, itu tidak penting. Yang penting dipukul dengan salah satu anggota Baqarah itu. Fadarabuhu bi ba'dihha, lalu mereka memukul orang yang mati tadi dengan salah satu anggota lembu betina tadi. Fa ahyahullah, lalu Allah
menghidupkan orang yang telah mati itu. Wa akhraja ma kana yaktumun, dan Allah mengeluarkan apa yang mereka sembunyikan, apa yang tersembunyi, apa yang mereka sembunyikan. Fa akhbara biqatilihi, lalu orang yang telah mati tadi itu yang hidup balik dengan izin Allah memberitahu siapa yang membunuh dia. Wa kana fi ihya'i wa hum yushahiduna ala, dan adalah hidupnya, Allah menghidupkan orang yang telah mati itu dengan cara yang telah diperintahkan tadi, dan mereka menyaksikan bahawa Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk menghidupkan orang yang telah mati. Wala'allakum ta'qilun fatanzajiruna amma yadurrukum. Mudah-mudahan kamu dapat menghalangi kamu, menjauhkan kamu daripada apa yang memudaratkan kamu. Jadi di dalam kitab tafsir ada dinyatakan tentang orang yang sebenarnya membunuh itu, dia adalah seorang lelaki di zaman Bani Israel. Kemudian dia ada pacik. Dia adalah orang yang miskin. Dia ada pacik, kemudian dia ada anak. Paciknya dia ada anak apa? Anak perempuan. Kemudian dia ingin melamar. Tidak diterima oleh paciknya. Kemudian dia bertekad untuk membunuh paciknya sendiri. Dia bertekad. Kemudian dia pun merancang suatu perancangan. Dia kata, dia mengajak paciknya ini untuk keluar bersamanya, untuk bertemu dengan rombongan yang ketika itu berjalan, yang sedang berniaga. Kemudian dia kata, mari ikut saya kepada mereka, sebab di sana nanti saya akan dapat untung, sebab dia ini orang miskin. Kemudian dia mau melamar anak perempuan pakciknya ini, tidak diterima. Kemudian dia ajak ni pakciknya ni untuk pergi melihat rombongan yang berniaga ini. Setelah mereka sampai di sana, dia pun membunuh pakciknya ni. Cuma memanglah dengan secara tipu muslihat lah, sehingga mereka ni pun tidak mengetahui siapa yang membunuh. Tetapi dia dibunuh itu berada di lingkungan yang rombongan tadi. Kemudian dia pun cabut lari. Kemudian pada keesokan hari dia pun pergi ke tempat dia ni berpura-pura lah, dia pergi ke tempat rombongan tadi pun. Dia pun menuduh mereka. Kamu yang membunuh. Kamu yang membunuh pakcikku. Sebab dia berada di lingkungan mereka. Kemudian dia pura-pura menangis. Menangis dan merayu. Kemudian mereka pun, sesama mereka itu pun tuduh menuduh. Mereka tuduh yang ini membunuh, kau membunuh, yang lain kau yang membunuh. Mereka pun bertengkar, bergaduh. Kemudian mereka pun ajukan perkara itu kepada Nabi Musa alaihissalam. Siapakah yang membunuh? Apa penyelesaiannya? Maka Nabi Musa pun seperti mana diperintahkan oleh Allah, memerintahkan mereka untuk menyembelih seekor lembu betina. Kemudian setelah itu mereka ambil salah satu anggota lembu betina itu, mereka pukulkan pada orang mati itu. Maka setelah mereka lakukan itu, dengan izin Allah, orang itu hidup. Allah hidupkan kembali. Kemudian orang itu memberitahu siapa yang membunuh dia sebenarnya. Siapa yang membunuh mereka sebenarnya.
Ini merupakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat di sini, Dia berkuasa untuk untuk menciptakan manusia ini daripada tidak ada kepada ada. Daripada tidak ada kepada ada. Itu lebih berat daripada menghidupkan kembali orang yang mati. Menghidupkan kembali orang yang mati lebih ringan daripada mewujudkan manusia yang tidak ada kepada ada. Jadi tentulah sepatutnya manusia itu beriman kepada Allah bahwasanya manusia ini akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setelah mereka mati, Allah akan menghidupkan mereka kembali, membangkitkan mereka kembali. Maka ini perkara yang wajib untuk diimani. Tetapi ada manusia mengingkari hal ini karena mereka mengatakan mana mungkin manusia itu sudah mati kemudian hidup kembali, dihidupkan kembali. Tetapi mereka tidak tahu bahwasanya manusia daripada tidak ada kepada diciptakan oleh Allah, daripada tidak ada kepada ada, itu lebih susah sebenarnya. Tetapi semuanya itu adalah amat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala. Makanya mereka wajib mengimani bahwa apabila mereka mengimani bahwasanya yang menciptakan manusia daripada tidak ada kepada ada, mereka sepatutnya lebih beriman, lebih mengimani bahwasanya Allah mampu untuk menghidupkan kembali orang yang telah mati. Sebab orang yang telah mati ini sudah wujud, cuma dihidupkan kembali, dibangunkan kembali. Maka ini adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Dan amat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala melakukan segala-galanya, tetapi masih ada di kalangan manusia yang tidak beriman. Mereka tidak beriman bahwa manusia ini akan dibangkitkan oleh Allah, dihidupkan kembali oleh Allah. Mereka mereka mengatakan bahwa apabila manusia sudah mati, maka tidak ada lagi. Maka hidup ini hanya sekali. Makanya mereka berhabis menjadikan dunia ini sebagai tujuan yang sebenarnya, sehingga mereka ini berhempas pulas mendapatkan habuan-habuan dunia ini, sehingga mereka kufur kepada Allah, sehingga mereka ingkar kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak ayat di awal Al-Quran diturunkan menceritakan kepada manusia ini tentang hari akhirat, agar manusia ini beriman kepada hari akhirat, beriman bahwasanya Allah akan membangkitkan semula, menghidupkan manusia yang telah mati. Apabila manusia telah betul-betul mengimani tentang hari akhirat ini, maka arah tuju kehidupan mereka itu adalah benar. Tetapi kalau mereka tidak betul-betul mengimani ataupun kurang mengimani, apalagi tidak mengimani tentang hari kebangkitan ini, maka arah hidup mereka tidak menentu, sehingga mereka tidak ada arah bagi orang-orang yang tidak beriman. Maka ini menjadi bukti cerita ini, yang mana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan kembali orang yang telah mati, dan itu amat mudah bagi Allah. Maka kita wajib mengimani tentang perkara-perkara seperti ini. Baik. Walau bagaimanapun sikap Bani Israel ini boleh kita katakan sangat degil. Dan dinyatakan di dalam ayat seterusnya ini, hati mereka itu lebih keras daripada batu.
Kalau batu itu memang keras. Siapa kata, ada yang katakan batu itu lembut? Batu itu memang keras. Tapi hati-hati mereka ini lebih keras daripada batu. Kita nyatakan di sini ayat yang seterusnya. Baik. Summa qasat qulubukum. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Wa inna minha lama yashakkaku fayakhruju minhul ma'. Wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Kalau kita perhatikan terjemahannya, kemudian menjadi keraslah hati-hati mereka setelah yang demikian itu, walaupun mereka telah menyaksikan sendiri kehebatan dan kekuasaan Allah, tetapi hati mereka itu keras sehingga ia seperti batu ataupun lebih keras daripada batu. Dan sedangkan batu itu walaupun keras, dia tetap takut kepada Allah. Dinyatakan sini, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar. Ada di antara batu itu yang mengalir daripadanya sungai-sungai. Daripada batu itu mengalir sungai-sungai. Wa inna minha lama yashakkahu fayakhruju minhul ma'. Dan ada di antara batu itu yang terbelah dan mengeluarkan air, mata air daripadanya. Wa inna minha lama yahbitu. Dan ada di antara batu itu yang terjunam, jatuh atas, jatuh dia. Semua ini sama ada yang mengalirkan air-air, yang daripadanya mengalir air, sama ada batu itu yang terbelah kemudian terkeluar mata air, sama ada batu itu terjatuh. Semuanya itu apa? Min khasyatillah, karena batu itu takut kepada Allah. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Dan tidaklah Allah lalai tentang apa yang kamu lakukan. Allah sekali-kali tidak lalai tentang apa yang manusia, apa yang kita lakukan. Allah senantiasa melihat. Makanya di antara nama dan sifat Allah Al-Basir, Allah Maha melihat. Apa tuntutannya? Tuntutannya agar manusia itu memerhatikan gerak-gerinya, memerhatikan perlakuannya, memperhatikan perbuatannya ataupun amalannya, karena dia mengimani bahawa Allah itu Maha melihat segala-galanya. Jadi membantu manusia itu untuk mengawasi dirinya. Kalau dia hendak misalnya mengambil benda yang haram ataupun meminum minuman yang haram, dia mengingat bahawa Allah itu Maha melihat. Maka dengan itu dia membatalkan rancangannya. Tidak jadi dia minum, tidak jadi dia mengambil benda yang haram, kerana dia mengetahui Allah itu Maha melihat. Jadi itulah kepentingannya seseorang itu mengimani tentang nama dan sifat Allah Subhanahu wa taala, dan di antara nama dan sifat Allah Al-Basir, Maha melihat. Baik, kalau kita lihat di dalam tafsir As-Sa'di rahimahullah ini, summa qasat qulubukum. Summa qasat qulubukum ay ishtaddat wa ghalazat lahum wa ghalazat falam tu'saru fiha al-mau'izah. Bersangatan keras, bersangatan keras hati mereka ini sehingga tidak terkesan peringatan dari Allah, bagaikan masuk telinga kanan keluar telinga kiri. Tidak ada kesan di dalam hati mereka.
apapun peringatan daripada Allah, mereka tidak terbekas, tidak terkesan di dalam hati mereka. Mim ba'di zalik, ay mim ba'di ma an'ama alaikum bin ni'amil azimati wa arakumul ayat. Setelah kamu wahai Bani Israel diberikan nikmat-nikmat yang begitu besar. Mereka ini diberikan nikmat yang begitu besar oleh Allah Subhanahu wa taala, dan diperlihatkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Kalau kita lihat kisah Bani Israel ini, mereka diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kekejaman Firaun. Kemudian mereka diberikan nikmat langsung daripada langit, al-manna wassalwa, yang tidak diberikan, yang tidak dinikmati hatta orang-orang yang mewah. Dan masyarakat di situ, mereka yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ditunjukkan kekuasaan Allah. Betapa mereka itu diselamatkan oleh Allah daripada kekejaman Firaun. Kemudian akhirnya ini mereka sendiri menyaksikan orang yang mati tadi hidup kembali. Hidup kembali tentunya Allah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menghidupkan orang yang telah mati tersebut. Namun namun hati mereka ini sangat keras. Walam yakun yambagi an taqsu qulubukum li'anna ma syahadtum mimma yujibu riqqatul qalbi wa inqiyad. Namun tidak sepatutnya, sebenarnya tidak sepatutnya hati kamu wahai Bani Israel keras, kerana kamu sendiri telah menyaksikan perkara-perkara yang sepatutnya hati kamu menjadi lembut, akur dan tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, dan melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Summa wasafa qaswataha bi anna kal hijara. Kemudian Allah memberi gambaran hati mereka yang keras itu, yaitu seperti kal hijarah, seperti batu. Allati asyaddu qaswah minal hadid, yang mana batu ini lebih keras daripada besi. Li'annal hadida war rasas, kerana besi dan timah, idza uziba finnar, apabila dicairkan dia di dalam api, zaba, dia menjadi cair. Bi khilafil ahjar, berbeza dengan batu yang keras, yang amat keras. Jadi hati mereka ini digambarkan kerasnya seperti batu. Kemudian au asyaddu qaswah, ai innaha la tuqsar an qasawatil ahjar. Sesungguhnya ia bukanlah, maknanya ia bukan hanya kerasnya seperti batu hati mereka ini, tetapi lebih keras lagi. Lebih keras lagi. Walaysat au bimakna bal, bukanlah makna au bimakna bal. Summa, maknanya ialah hati mereka ini keras seperti batu ataupun lebih keras. Maknanya hati yang sangat keras lah, kalau kita boleh cakap, hati yang sangat keras. Summa zakara fadilatal ahjar ala qulubihim. Kemudian Allah menyebutkan kemuliaan batu tadi, walaupun keras tapi lebih lembut dari hati mereka. Walaupun dia keras batu itu, tapi lebih lembut daripada hati-hati mereka. Seperti mana yang kita nyatakan tadi, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar, wa inna minha lama yashaqu fayakhruju minhul ma, wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah. Dan ada di antara batu ini
yang daripadanya mengalir sungai-sungai. Dan ada di antara batu ini yang terbelah, maka ia mengeluarkan mata air. Dan ada di antara batu itu yang dia jatuh. Semuanya itu kerana batu itu takut kepada Allah. Jadi walaupun batu itu keras, tetapi ia masih takut kepada Allah. Berbeza dengan hati-hati mereka yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahazihil umur fadalat qulubakum summa tawa'adahum ta'ala asyaddal wa'id. Perkara-perkara ini, yaitu tentang batu itu pun walaupun begitu keras, maka batu itu masih takut kepada Allah, dan ia lebih mulia daripada hati-hati kamu yang begitu keras. Kemudian Allah memberi ancaman yang amat dahsyat. Faqala wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Dan Allah tidaklah sekali-kali lalai tentang apa yang kamu lakukan. Maksudnya, bal huwa alimun biha, bahkan Allah itu maha mengetahui tentang amalan-amalan kamu. Artinya tentang amalan-amalan manusia. Hafizun li sighariha wa kabiriha, dia memerhatikan dan menjaga, memerhatikan tentang perkara sama ada yang kecil ataupun yang besar. Segalanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala maha mengetahui, sehingga daun yang jatuh itu pun Allah mengetahui di mana dia jatuh, sehingga yang kering yang basah pun Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Maknanya di sini Allah itu alim, maha mengetahui di atas segala-galanya. Dan bukan setakat itu, wa yujazikum ala zalika atammal jaza wa awfahu, dan Allah akan membalas kamu tentang amalan-amalan kamu dengan balasan yang sempurna. Allah tidak kurang, dan Allah akan menyempurnakan balasan. Jadi janganlah kita menganggap kecil amalan kebaikan itu, dan juga janganlah kita menganggap kecil perbuatan dosa itu. Kerana persoalannya bukan kecil dan besarnya dosa itu, tetapi kepada siapa kita melakukan dosa itu. Kita melakukan dosa itu kepada Allah, maka kita perlu takut dan kita perlu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan segera, seperti mana yang difirmankan oleh Allah, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, dan bersegeralah kamu untuk mendapatkan ampunan dari Tuhan kamu. Jadi inilah masanya di dunia ini, kita sebagai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala senantiasalah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan kita mempelajari ayat-ayat seperti ini, tentang kisah-kisah Bani Israel ini, sikap mereka dan akibat dan kesudahan mereka menjadi pelajaran. Bukan saja kita baca, kita dengar, tetapi mestilah ada kesadaran, ada keinsafan, untuk kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa mensyukuri akan nikmat-nikmatnya, menjadi hamba-hamba Allah yang senantiasa patuh di atas perintah-perintah Allah, menjadi hamba-hamba Allah yang senantiasa menjauhkan diri kita daripada apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita membaca ayat-ayat seperti ini, kisah-kisah di dalam Al-Quran ini sebenarnya menuntut kita untuk lebih bertakwa kepada Allah, untuk lebih takut kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah telah mempamerkan ataupun telah menunjukkan
kehebatannya, kekuasaannya yang sempurna, kesempurnaannya, dan dia boleh melakukan apa sahaja yang dia kehendaki. Dia boleh meranapkan dengan sekelip mata. Dia dengan pelbagai cara, sama ada dengan banjir kah, dengan gempa bumi kah, dan segala-galanya itu adalah kerana tangan-tangan manusia itu sendiri. Seperti mana Allah telah menyatakan, kerana apa? Kerana atas sebab dosa-dosa manusia itu sendiri. Maka Allah menurunkan pelbagai bala di muka bumi ini, sebenarnya untuk memberi peringatan kepada manusia agar mereka itu kembalilah, bertaubatlah kepada Allah, kembalilah kepada jalan yang benar, carilah, berusahalah bersungguh-sungguh untuk mencari kebenaran yang Allah telah nyatakan melalui wahyunya. Dan itu semua adalah pengajaran, peringatan kepada manusia, kepada kita agar kita senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk ini yang dapat kita sampaikan. Mudah-mudahan sedikit sebanyak apa yang kita pelajari melalui ayat-ayat yang mulia ini, mudah-mudahan Allah memberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan kita dan menguatkan kita untuk terus istiqamah menjadi hamba-hambanya yang taat kepadanya, yang bertakwa kepadanya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.